Şimdi kırmızı batık kızın kitabını okuyoruz. Hadi başlayalım. Evet, bakalım. Kırmızı batık kız tanesi. Bunu anne ve baba annene götür demiş. Evet. Tarlada kurt onu kandırmış. Evet. Kılıp değdirmiş. Saklanmış, sonra onu kandırmış değil mi? Kırmızı batık kız çiçek almış. Çiçek topluyormuş. Öyle hızlı mı okuyorsun? Burada ne olmuş? Baba anneyi yemiş. Baba annesinin eli. Burada kırmızı. Bir dakika, burada neler Kırmızı olmuş batık bakayım. kız. Bu babaannenin yatağı değil mi? Evet. Burada ne işi var orada? Kurt onu kandırıyor. Kırmızı başlı kızın elinde ne var? Çiçekler. Çiçekler. Burada onu kandırmış mı? Evet. Senin kulakları ne kadar büyük? Babaanne. Seni daha iyi duyabilmek için. Peki senin gözleri ne kadar büyük? Seni daha iyi duyabilmek için. Peki bunun ne kadar büyük? Seni daha görebilmek için. Peki adın ne kadar büyük? Seni daha iyi bilmem için. Ay, kurt yatağından atlamış. Kırmızı başlı kız kaçmaya çalışmış değil mi? Ama kurt onu yemiş. Sonra Hayat onu kutlamış. Tarlada bu matarla burada bitmiş. ya, kurtarmış onu değil mi onları? Babaanne de burada bak. Babaanneyi de kurtarmış. Değil mi? Beraber de mutlu olmuş ya bu matarda burada bittim. Bitmiş. Değil mi? Evet. Hoşçakalın arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar. Yarın yine gelin.